Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi bala mayuh enggau semua bala ke mending ka pengingat tuai tu ari YouTube RRPK tu. Nyadi diatu aku datai baru deka nampung cherita Chemegi tu ba tusun ti ke 17. Ya minggu nyin tadi deh dia cherita tu dilengka ka ba senentang sida sebuat ke mulai kediri ke langkau udah bekau jelu nyumbuh nya ke mati lalu retung ditunu sida iya. Semak tisi penai sida ba sungai Barik dia. Jadi kita udah ninga ka sapa ari Berinau dua iku nya iya kendang amat Berinau lalu siku ari seduai nya Antu Buyu Babas ke nyau kedua kali iya mali diri. Nyadi Berinau. Laban iya ka ngerampas bini Berinau nya tauka Chemegi nya tadi. Taja pan utai bisi nyelai lebuh Berinau ke dulu nya datai tang sida Chemegi sebilik tu tak nadai siku nyadang orang ke dikumbai sida Berinau nya tadi tak antu nyengenda-ngenda. Au malik diri nyadi berinau. Ti nyema berinau kendang laki chemegi nya bisi utai nama-nama nyadi ba iya lebuh ke ngambi pemenga jelu ngagai rumah orang ba Sungai Resak ke ngujung ke iya enda ulih pulai nya. Udah meh tudah chemegi nya tadi jadi ngantu buyu babas nya. Iya lebuh seduai ke agi belaya nyau muak ke malam nya deh. Sida sebuat iya lalu ngidup ke api, api tugong panduk iya ke nyadi bendar. Asap api nya ke nyau belambuk lalu melap seduai iya ke belaya benung berekak nya tadi. Nyau ke puas ke kena pelap asap nya tadi dia sida iya lalu ninga utai te demuh lalu demaram lalu demeram. Lebuh inya dabas sumping dia sida iya meda siku ari seduai nya endang udah bebali nyadi jelu nyumbuh. Iya nyau jejengap enda dapat agi ngelaban. Ukui sida berinau ke benama Chapat iya ke endang baru udah datai maya nya lalu nyalak sereta lalu ngetup nyumbuh nya tadi. Mata iya sepiak nya pecah digigit Chapan. Au sida sebuat lalu beguai-guai ngirit nyumbuh nya ngagai api ke endang agi mau bendar lalu nikau ke ngagai api nya tadi. Nama da parai menyumbuh nya tadi kalai perut iya udah nya nyau gentung segentung lalu meletup kelama-lama iya ke ditunu sida ba api nya tadi. Nama deh udah perut ke meletup nya tadi peparai meh buah nya. Nyadi bisi enda aku nanya kita enda nama kebuah siku ari Berinau kenda ngarung diri nya nyau bebali nyadi nyumbuh. Jadi aku meri besai terima kasih mayuh-mayuh ngagai aaa semua kita ke bisi ngirum ke pesan sms. Ngagai aku enggau ngagai FB aku ke alai kita nya madah ke saut ngagai tanya aku nya ba tusun ti ke 16 nya tadi. Bala peninga ari pemayuh saut ngagai tanya ku nya iya nya peninga ari Kapit enggau ari Brunei mayuh. Au kira 10% ari kita nya tadi madah ke iya nya bebali nyadi nyumbuh laban iya nyu takut kecapan ke nyala iya. 90% madah ke nyumbuh nya bebali laban ne kena tepuk asap kayu selukai tauka lukai iya ke bisi kena tabak ke sida iya ngagai api nya. Ya au tu mah saut ke betul au lebuh mutik mai sida ngidup ke api meda hari ti nyu majak malam ngai ke utai dia tadi nyu enda ulih peda. Dia tuai rumah sumping lalu terus setuju laban iya nyu tingat ka cherita orang tuai munya ke madah ka antu lebih agi antu ke endang nyadi ari jelu nyumbuh. Sigi tetap bebali nyadi nyumbuh ti udah kena tepuk tauka tesiung ke bau kayu selukai tauka lukai. Nyadi tudah mutik iya ke mai ngidup ke api nya tadi sigi mai ngidup ke nya pia aja. Iya nadai terunding ke utai ke tingat ke sumping nya tadi. Nya mah laban ne sumping tu nya sigi orang ke pintar lalu jampat berunding dia penemu iya nya tadi mujur bendar ke ngujung ke antu nyumbuh. Iya ke endang antu buyu babas nya pen lalu bebali nyadi nyumbuh lebuh iya nyau tesium ke bau asap selukai tau ke lukai ke di tunu sida nya tadi. Nyadi bepun ari cherita kayu selukai iya ke ulih kena muru tauka ngelembutka antu. Nya deh kebuah kitai Iban nyentuk ke diatu dah mengkang agi betunu ke kulit selukai iya ke udah deh palu iya ke udah rangkai. Ditunu lebuh maya hari nya ujan nyala ka. Lalu pia mega agi suba iya aku enda suah meda orang bepegai ke kulit selukai tu lebih agi lebuh sida iya mindah mansang ke umai tauka pulai ari umai. Nyadi kiti Iban endang agi bendar arap ke antu sigi pejalai sesegau ngasu orang ke giga sida iya lebuh maya hari nya ujan nyala. Laban ba pengarap kitai nya meh maya sida tu tadi antu ke jai nya sida iya kadang-kadang pansut begiga ka orang ke bisi pansut keluar ngelaban ujan nyala nya tadi. Nyadi kelimpah ari ke betunu ke kulit selukai tu tadi kitai Iban mega lanchat bendar nyelit ke daun idup ba pala kitai lebuh maya hari ujan nyala mega. Nyadi ku penemu kitai enti antu ka bejalai ngasu maya hari ujan nyala nya tadi dia iya lalu tepeda ka kitai ke nyelit ke daun kayu idup nya tadi jauh besai lalu tinggi ari iya. Au mata iya nyu bekalih. Au ba peda iya kitai nya tadi nyu belanjang ke kayu sepun lekat. Ba pala kitai. Apo nela laban orang nya. Tunyu sepun kayu dentak ke iya ba pala iya. Pia ku ati antu nya tadi. Nya alai iya perlu beguai-guai kenu iya rari uhh takut. Meda kayu nya tadi bangat nyu duduk ba pala kitai dia. Nya nya alai tu mah siti ari pengarap lama ke agi dikingatka lalu dikereja kitai tampung menampung datai ke kemaya hari tu. Lebih agi kitai Iban ke diau di tanah ulu din. Nyadi nembiak kemaya hari tu ti enda dipadah ka kitai sigi enda nemu sida iya ti meda kitai nya nyelit ke daun uhh kayu idup tauka daun kejuru kini ba pala kitai maya kitai ke bejalai laban ujan panas tauka ujan nyala ku kitai. Ya. Diatu kitai nya pulai baru ngagai cherita chemegi tu tadi. Laban cherita tu enda lalu bedau apus au. Udah ke bereka enggau antu buyu babas nya tadi. Tudah berinau penyemadai tubuh laban ke selalu dipangka ke antu nyumbuh nya tadi. Iya mega bisi telih sebelah mua, sebelah pah, sebelah tubuh bukai pak pemendar ke bejamah enggau antu nya. Nyau berupai malui deh gamal tudah bedinau. Nya alai bendar amat meseda sebilik tang lebih agi tudah uhh bini iya chemegi ngintu laki iya ke pedis amat udah bekau ke berekak enggau nyumbuh nya tadi. Tang naka penyiru meh tudah chemegi tu nya ngemata ke laki iya. Ku jerita udah berinau ke bulih ubat pemenga jelu nya tadi dia di umai sida iya amat akur semengat. Nyau nadai utai ngachau agi. Sema jaku anang agi bala sa nyumbuh sida kera, sa babi, sa rusa, sa landak sida angkih enggau bala jelu bukai ke selalu ngachau umai sida ngelama tu. Indah chit ke memit ke selalu da peda beterayap sebelah tanah enggau ayan ba rumah ngelama tu pan nadai agi mih. Amat tak jenuh lalu utai ba umai sida berinau. Nya meh ku jerita doi sida buah entekai, buah rampu, buah terung utai ke tanam sida iya ba umai nya tadi. Tenaka iya nyu galak baru nyu nyadi baru laban nadai utai ngachau. Ku jerita empa pemayuh buah terung amat te nyu mirah da peda ari langkau umai sida iya. Empa pemayuh nya mansa. Enda lah empa sida kelawa agi. Nyu mesai buah mawang buah terung Iban kitai nya tadi. Empa mesai iya nya. Sigi deh ku jerita nya. Umas panduk kelawa sida berinau sebilik. Ya. Nyadi dipelaba ku nya uhh nyu diatu mayuh meh kitai nemu jalai bekeni ku kitai manduk uhh buah terung nya kelawa kitai bisi nya kenda sigi direbus pia aja. Rebus tau rebus bujang nadai gulai gulai utai iya beri pusu tambah kelia udah kali ke nya rebus uhh gulai salai kini inya sigi ambai iya nya. Macam meh tang diatu nya tadi laban nyau mayuh orang nya nemu ngaga resipi ke baru baru. Bisi kadang buah terung nya tadi dep pansuh ngena ruas tau gulai babi macam macam ka menyadi nyamai meh iya nyamai agi ga iya tadi. Iya nya nyu cerita baru diatu nya au minta ampun ngagai kita ke ninga ku uhh nusi sekeda ari jalai kitai nya tau manuk. Buah terung. Buah terung tu mayuh macam iya. Terung kangan, terung madu muka orang, terung bulu. Tai ka selalu dempa kitai nya sigi terung kangan, terung ke besai kuning nya iya. Iya nyamai neh. Mar buah terung ditu sekilo lebih sepuluh ringgit, 15, 16, 18 ringgit buah terung ditu. Enti ba supermarket 18 ringgit sekilo. Ya anang enggai kita nanam terung okay. Nya alai nyau agi uhh nampung cherita tu tadi kenyau hari iya kena entu dapat iga udah ke berekak enggau antu buyu babas ne tadi dia berinau enda enda dasuh entua iya enggau apai iya nurun ke tanah. Iya semina dasuh sida diau ba langkau. Ka mih iya nurun ke tanah tang ga iya enda rasuh sida iya. Nyadi hari siti kira maya mata panas benung niki dia chemegi iya ke benung beranyam ba mua langkau lalu ninga nyawa orang ngangau ari tengah laman. Nyawa nya munyi nyawa orang indu tuai dinga iya. Maya nya sida sebilik ke bukai nya nadai ba langkau dia. Apai, indai iya sereta enggau entua iya santih nya tadi. Nyau pulai ke rumah laban ne ngabas utai ke ditinggal ke sida ba rumah panjai din. Nyadi entua iya mutik udah nyau kin ke ngabas panjuk ke babas da kampung din ba punjung umai sida iya. Lalu chapan pan enggau iya mega. Dia iya ninga munyi orang tuai nya da tanah din. Jadi rumah kita uchu ku orang nya dinga chemegi. Berinau laban agi ngenat kediri kan nya tinduk kini. Ninga orang ke ngangau nanya ka penyadi langkau nya tadi dia chemegi. Lalu pansut ke tanju iya. Lebuh iya merening ngagai tengah laman dia iya meda siku indu tuai bediri semak kaki tangga. Nyandik raga lalu ngena tanggi mega. Lebuh iya merening ke atas dia seduai iya chemegi lalu besabung perening enggau pangan diri. Jadi langkau kita uchu tau aku niki. Pia ku tudah tuai. Tudah chemegi tu tadi. Ngasai kediri tak asai ke bisi kala iya meda orang tuai nya asai ke nadai iya. Nyau kelama iya ke berunding dia iya ngasai kediri en tadi. Udah iya meda orang tuai nya tang dini lalu sapa kini orang nya. Iya ke bendar tudah chemegi tu ka nangi-nangi enggai ke utai ke nyelai enda manah. Tau ti nyadi baru ba sida sebilik iya baka dua tiga hari ke udah. Tang lebuh iya nyau tingat ke diri nya tadi amat kasai udah kala betemu enggau indu tuai nya dia chemegi lalu madah ke langkau sida iya jadi. Iya lalu ngasuh orang tuai nya niki ke langkau. Jadi, jadi ni, jadi jadi niki mini pia ku tudah chemegi madah ke orang tuai nya tadi. Ninga chemegi madah ke langkau nya jadi lalu tau ditiki nya baru orang tuai nya lalu belubah-lubah niki tangga sida iya sambil bepaut ba lalau tangga. Lebuh iya nyau deka manggai ba pala tangga dia chemegi lalu nyurung ke jari iya deka ngambi orang tuai nya tadi meda iya tak nyau baka ke semadi niki tangga nya tadi. Lebuh orang tuai nya megai jari chemegi dia chemegi tak ngasai ka jari iya nya tadi tak begeremai. Taja pia chemegi enda memunyi. Bisi dia laki dia uchu ku orang tuai nya ke nanya. Chemegi lebuh nya tadi lebuh seduai nya manggai da tanju. Bisi ni bisi dia meh iya tang menda entu dapat tiga hari tu ke udah. Ku chemegi madah ku orang tuai nya tadi. Nya meh uchu. Aku datai kitu laban ka ngabas iya ninga rita tusi orang iya enda dapat mindah ke bukai. Ku orang tuai nya mugi tu berunding dalam ati iya. Bekeni orang tuai nya tau nemu laki iya nya enda dapat lalu sapa orang ke madah ke iya. Udah nya chemegi lalu mai orang tuai nya tama dalam langkau. Tama ini tama lalu nya duduk ke atas kia ka. Nya nyin laki aku deh agi gali ke garing nat kediri pia ku chemegi bejaku. Nyadi maya nya berinau tu gali singit melakang ke seduai iya. Tudah chemegi lalu begaut ka mantai ke sarang pinang ngagai orang tuai nya tadi. Iya perlu ngilum uhh ngilum pinang ka betunga lalu berandau enggau chemegi dia. Meda laki iya enda engkebut enda dani dia chemegi lalu mansang ngagai berinau deka ngerak iya. Iya lalu negu bau berinau. Eh dani dulu tinduk deh tu bisi indi tuai nya ka kitu deka ngabas di pia ko chemegi madah ke laki iya berinau. Nya baru berinau tadi lalu bekalih sereta lalu menchelak ke mata iya. Iya lalu tepeda ke orang tuai siku. Sebedau iya bejaku dulu ga orang tuai nya tadi nanya iya. Ti nyuak nya tadi uchu inang. Dini tubuh dek ke pedis ne deh. Pia ku orang tuai nya nanya iya. Em au au ini tinduk meh ku tadi ini. Ku tudah Berinau sambil lalu ngangkat kediri deka duduk. Enda ngachau nya uchu inau. Nadai utai da kerangin ke dek. Jadi enda pedis ne. Dia nuan. Lalu ne nemu ngasai ke bekeni ku utai ke pedis ditangkup kita enda laki. Nya masai uchu. Suba lebuh dia agi biak nuan enda kala nyepi utai ke pedis laban nuan kelalu bepanggai ba menyadi nuan. Nya alai diatu nuan udah ngasai ke utai ke pedis ngambi ke kena mansi nuan kena kala pedis lebuh di nulung berangkat bujang suba. Nyeh kati asai deh tu umas asai iya tau ke agi pajak ke ku ini tuai nya. Ukai enda umas agi meh tu ini. Ti nyau lebih ari nya kada enda mati kini aku ini. Nemu mah aku diatu ini ngasai ka pemedis pia ku tudah berinau. Nyadi chemegi tu tadi nyau lelengu mending ka seduai ka berandau. Ari utai ke dinga iya seduai kala udah betemu enggau pangan diri lalu bekelala mega tang sapa indu tuai nya ke bendar. Lebuh chemegi merening orang tuai nya dia iya endang baka ke tadi asai ke udah kala asai ke bedau ga iya nya tadi betemu ini tuai nya. Lama diri sida tiga berandau dia tadi ari penyumas alai sida indu ka berapi tengah hari. Meda hari nya deka tengah hari dia chemegi lalu madah diri ka nanggar ke periuk. Tai jai berapi tau anang nyangkung aku. Aku tu enda lama nyau ka mupuk mulai kediri. Pia ku orang tuai nya jaku madah ka chemegi tadi. Ooh ni tau pia ini hari tu benung mekang. Laki medi mulai kediri nganti udah bebelai indah tengah hari tu pia ku chemegi madah ke ini tuai nya tadi. Ndai buah panu tau ndai ibuh nyangkung aku. Amat alu ka angkat aku tu pia ku iya. Ninga nya dia chemegi enda ke nyadi angkat ke dapur ka nanggar ke periuk. Ini tuai nya tadi lalu nganda semak ngagai Berinau. Iya endang agi ke kunyap ngunyah ilum pinang ba nyawa iya. Datai ba Berinau iya lalu meda tubuh Berinau ke nyau enda selitan laban abi telih. Sebelah mua, sebelah kening, sebelah tubuh. Endang bisi abi telih magang. Nyau tau inau. Uji aku nyembu abi telih ba tubuh ditu. Awak ke iya gerai. Pia ke ini tuai nya. Iya perlu ngeludah tubuh berinau ngena darah pinang ke dikunyah iya nya tadi. Nyau tau inau udah tau ila. Nuan gerai baka selama di uchu nadai utai ke ulih ngachau dia agi. Darah pinang ku tau lalu nyadi ke dinding tubuh deh. Pui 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 nya gerai deh uchu. Tu aku udah ngubat deh. Pia ku ini tuai nya madah ke Berinau ai. Nya meh tubuh Berinau ku jerita nyu mirah au da balut darah pinang ini tuai nya tadi ke sembur ke iya. Ku jerita enda tentu lama deh nya da dia Berinau amat tak ngasai ke nyu nadai agi pedis tubuh iya nya tadi. Iya nyu asai ke selama tu sepi iya. Udah iya ke tembu nyembur Berinau nya tadi dia ini tuai nya lalu merening ngagai Chemegi. Dei tau aku megi. Aku nemu nuan asai ke deka ngelala aku asai ke enda. Nuan sigi enda kala meda aku batang tubuh uchu. Laban aku sigi udah mupuk lebuh nuan ke ada ke dunya tu. Tang tuai udah betemu suba kalai aku nyengasuh nuan. Belaki lalu jadi enggau siku lelaki ke ngayap. Ukai ngayap nuan dulu tang iya nya dulu tama ke ibung apai enggau indai nuan. Tu meh lelaki nya uchu. Ingat nuan ke aku diatu uchu megi. Pia ku ini tuai nya tadi. Nyau udah nya baru Chemegi tingat kediri amat udah bisi mimpi betemu enggau niang ini iya Dayun ke ngasuh iya enda tau enda belaki. Enggai ke iya majak deka chau orang bujang di menua nya ke deka jadi enggau iya. Ooh nuan tu kau ini. Nasit mung nuan datai ke ita udi enda nemu ngabas kami ke tusah, ku Chemegi. Iya lalu ngandak semak lalu merap ini iya enggau sabak-sabak. Ini iya lalu murus tudah Chemegi. Nya meh uchu. Aku enda ulih lama begulai enggau seduai. Semua utai ke diatur aku udah dikereja seduai magang. Dinga seduai neh bala aku mayuh udah datai ngambi aku pulai. Pia ku Dayun tadi. Semengat ini chemegi ke udah parai lebih 20 taun ke udah. Lebuh Chemegi ada suba, iya sigi udah parai. Nya kebuah Chemegi tu sigi lalu enda kala meda mua ini iya ke bendar maya iya agi idup. Maya nya tadi sida ninga nyawa tiong mayuh amat inggap ba puchuk isu ari atas langkau umai sida nya tadi. Nyu chapuh bala tiong nya lalu kekadang munyi ke bejaku baka kitai mensia. Sebedau iya angkat mulai kediri dia Dayun lalu bejaku ngajar seduai iya baru. Tau seduai udah jadi diri melaki bini. Seduai enda tau enda jadi manah-manah uchu apai enggau indai seduai jaga manah. Seduai anang malas, anang buruk ngidup kediri. Penyamai, penyenang, pengelantang, pengayap ngereja sigi enda nemu datai kediri uchu. Ti kitai enda ngulih ke iya. Nya alai seduai enda tau enda bendar gawa ti deka idup nyamai. Pia ga anak telesak uchu ambu seduai ila. Anang enda nunjuk alu ajar sida iya jalai ke manah dikena ngidupka diri. Tak ingat seduai berengkah ari dia tu uchu kita sebilik tang lebih agi ka seduai empu sigi enda tau sekali-kali munuh tauka makai burung tiong. Ti kita bisi buya ila dia kita deka parai telih tauka parai tesat dalam kampung. Lalu aku enggau bala aku pan enda ulih ngemata ka kita agi. Ingat ka ajar aku tau uchu ingat ka seduai. Ku Dayun madah ka Berinau seduai Chemegi. Pia mega seduai uchu enda tau enda nemuai ngagai menua sida apai enggau menyadi nuan din. Apai nuan enggai tau nyudah tuai amat enda dapat mindah tanah agi iya. Nya alai seduai enda tau enda kin. Pia ku ini seduai iya bejaku. Udah nya tadi dia iya lalu ngeruk utai dalam kandi iya. Utai nya lalu disua ke iya ngagai chemegi. Tau uchu. Tu aku beri ke dek tu batu pakit uchu. Kena dek ngereja pengawa. Asal nuan meda orang ngereja pengawa enda ibuh suah sekali aja nuan lalu landik ngereja pengawa baka orang nya. Tak sebarang pengawa kita ke indu. Ibun manah ke tau uchu. Ku iya madah ke Chemegi ke lalu nyambut batu pakit nya tadi ari jari iya. Udah iya meri batu pakit nya tadi ngagai Chemegi dia iya lalu nguing ngagai Berinau. Ya nyadi uhh naka tu dulu au tusun ka 17 tu diketu ka aku. Udah tu ila bah kitai ninga ka ba tusun ke 18 nama enda ti keka uhh disuwa ke iya ngagai Berinau nya kini. Au anak anak mending ka tusun ke 18 kita udah tu okay. Nyadi besara dulu kitai mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Lemai.